Царды сӕхи амонджыныл нымадтой цъунайрӕгтӕ Тедеты Гио ӕмӕ йӕ цардӕмбал Даро, ӕфсӕст уыдысты се ртӕ лӕппу ӕмӕ дыууӕ чызджы хурӕй. Ӕмӕ кӕд бирӕ тухитӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, уӕддӕр-иу сӕ хъӕбултӕм бакӕсгӕ сӕ зӕрдӕтӕ хуры фарсмӕ абадтысты. Ныййарджытӕ сӕхиау хӕларзӕрдӕ, фӕллойуарзаг ӕмӕ ӕгъдауджын рацыдысты сӕ цот дӕр, хайджын уыдысты адӕмы фарнӕй. Хъӕубӕсты ахӕм цинаг кӕнӕ хъыджы фынг нӕ уыдаид, уыдон кӕм нӕ балӕггад кодтаиккой, сӕхи хорзӕй кӕм нӕ равдыстаиккой, сӕ ӕмцахъхъӕнтӕй сын спорты, стӕй зарын ӕмӕ кафынӕй ничи тых кодта. Бирӕ тӕхудианггӕнджытӕ уыдис Гиомӕ Даромӕ, амонджын сӕ хуыдтой хъӕубӕстӕ, Хуыцау ахӕм кӕстӕртӕ кӕмӕн радта. Цас ӕмӕ цас хорз фӕндтӕ уыдис сӕ дарддӕры царды Ясон, Федя, Гоги, Зарет ӕмӕ Сашӕмӕ. Алчидӕр сӕ хирдыгонау кодта царды фӕндтӕ, бӕллыдис рӕсугъд ӕмӕ амонджы сомбонмӕ. Царды гуылфӕнтӕм тырнӕг кӕстӕртӕй алкӕмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ каст уӕрӕх фӕндаг, фӕлӕ ныннӕрыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст ӕмӕ Тедеты бинонтӕн дӕр сӕ фӕндтӕ, сӕ бирӕ рухс бӕллицтӕ ихдзагъдау фесты. Лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны сӕр куы бахъуыд, уӕд Гиойы фырттӕ дӕр араст сты тохы быдырмӕ. Уыд сӕ сӕрды июны ӕмбисы зӕнӕджы хистӕр Ясунӕн Мӕскуыйы физкультурон институты студентӕн рауагъдон фӕлварӕнтӕ уыдис. Фӕнд кодта фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ рыздӕхын. Баззад ма нымад бонтӕ ӕмӕ Тедеты уӕзӕгӕй айхъуыстаид ӕрхонгӕ адӕмы хъӕлдзӕг ныхас ӕмӕ фӕндыры ӕхцон зӕлтӕ. Бинонтӕ сӕхи цӕттӕ кодтой куывдмӕ, фӕлӕ цы загъдӕуа хъысмӕтӕн, Хӕсты райдианы фӕцыдис тохы быдырмӕ Ясон, уӕззау ӕмӕ катайаг уавӕры бахаудтой фыццаг мӕйты не фсад. Кӕд удуӕлдай тох кодтой, уӕддӕр знаджы размӕ бырст бауромынӕн ницы фӕрӕзтой ӕмӕ цадӕггай лӕууыдысты фӕстӕмӕ. Фыдыбӕстӕ бахауд тӕссаг уавӕры. Сӕ сӕрмӕ фӕсчъылдым бадын не схастой ӕмӕ сӕ хистӕр ӕфсымӕры фӕстӕ тохы быдырмӕ араст сты Гоги ӕмӕ Федя дӕр. Афтӕмӕй ныййарджытӕ баззадысты сӕ дыууӕ чызджы ӕвджид. Зӕнӕджы хистӕр Ясон знаджы ныхмӕ хъӕбатырӕй тох кодта Мӕскуыйы цур Цӕгат фронты Украинӕ ӕмӕ Польшӕйы зӕххыл. Уыдис дӕлхайы командир. Мӕнӕ цы фыста йӕ иу фыстӕджы йӕ бинонтӕм. Мӕ зынаргъ ныййарджытӕ, уӕ зӕрдӕмӕ ма хсайӕд. Зонын ӕй, ӕнцон ын нӕу, ӕртӕ фсымӕрӕй тохы быдыры стӕм. Фӕлӕ ӕрмӕст мах не стӕм ахӕм уавӕры. Ныфс уӕвӕд, рӕхджы ныддӕрӕн кӕндзыстӕм цыфыддӕр знаджы ӕмӕ та раздӕрау амонджынӕй цӕрдзыстӕм. Зонут ӕй, мӕ буц ныййарджытӕ, уӕлахизы бон мах дӕр къӕмдзӕстыг нӕ уыдзыстӕм адӕмы раз, уыдзӕнис нын цы ӕрымысӕм, цы радзурӕм, уыдӕттӕ. Уӕхи бавӕрут. Ныфсытӕ сын бӕргӕ вӕрдта, фӕлӕ йын нӕ бантыст йӕ ныхас сӕххӕст кӕнын, уӕгъды фӕкодта бинонты ӕнхъӕлмӕ каст. 1942 азы фӕуды Украинӕйы зӕххыл знӕгтимӕ ӕнӕмсӕр тохы уӕззау цӕфӕй бахауд знӕгтӕм. Ардыгӕй ахаудта Польшӕмӕ, цасдӕр рӕстӕг фӕудхар кодта концлагеры. Цы хуызы, куыд, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ сын цалдӕрӕй бантыстис уыцы зындонӕй алидзын. Баиу бынӕттон партизантимӕ ӕмӕ хъӕбатырӕй тох кодта цыфыддӕр знаджы ныхмӕ. Архивы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Ясон хъӕбатырӕй фӕмард 1944 азы 25 июлы Немировичы горӕтмӕ хӕстӕг. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй Польшӕйы Адӕмон Республикӕйы хицауад стыр кад скодтой ирон лӕппуйы хъайтардзинадӕн. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ радтой хъайтар партизаны кадджын ном. 1965 азы майы советон адӕм Гитлеры фашизмыл фӕлахисы дыууын азы бӕрӕгбон куы нысан кодтой, уӕд Тбилисмӕ ӕрцыдис Польшӕйы хицауады минӕвар. Йемӕ ӕрхаста Ясон, йӕ мӕлӕты фӕстӕ цы орденӕй хорзӕхджын ӕрцыдис, уый, Виртури Милитарийы ордены сыгъзӕрин дзуар. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты ветеран, поэт, дзӕнӕттаг Асаты Реуаз Польшӕйы зӕххыл агуырдта Ясон ингӕн, фӕлӕ йӕ къухы нӕ бафтыдис. Мӕнӕ мын цы радзырдта уый. Ма цыд размӕ суадтӕн Цъунармӕ, уӕдмӕ Дару цардӕгас уыдис. Баййӕфтон ӕй кӕрты къаннӕг бандоныл хуры хъарммӕ ӕнкъардӕй бадгӕ. Хӕсты фылдӕй рацыдис 30 азы, фӕлӕ ныййарӕг мадӕт дӕр ӕнхъӕлмӕ каст йӕ хъӕбултӕм. Ныфсы хабар фехъусын ӕнхъӕл фарста дардӕй здӕхӕг бӕлццӕтты. Ныр ын куы загътон Польшӕмӕ цӕуын, зӕгъгӕ, уӕд бахъӕлдзӕг, цыдӕр ныфс дзы бацыдис. Бирӕ фӕцагуырдтон ирон лӕппуйы ингӕн, фӕлӕ мын, хъыгагӕн, йе ссарын нӕ бантыст. Уе ртӕ фсымӕры сау хабар мад нӕма зоны Ясон. Ӕз чысыл ма мӕ бахъӕуа, уый дӕу тыххӕй ӕрфӕрсон. Фӕлӕ раздӕхтӕн, быдырты, хӕхты, арф кӕмтты фарстон, кӕм рӕуддзӕфы стъалыты, кӕм ныййарджыты Ясон. Ӕз дӕу уӕлмӕрдты агуырдтон, ӕз цӕф хӕстонты фарстон. О, кӕм мын дӕ, цы мын фӕдӕ, о мӕ иубӕстон Ясон. Ӕхсарджынӕй тох кодтой фыдызнаджы ныхмӕ Федя ӕмӕ Гоги дӕр. Налцыччы цур Дзӕуджыхъӕумӕ бацӕуӕнты Тъаманы ӕрдӕгсакъадахыл Новороссийскы цур Керчы. Даргъ, уӕззау ӕмӕ тугкалӕн уыдысты сӕ тохвӕндӕгтӕ, сӕ бӕллиц уыдис райгуырӕн бӕстӕ тыхгӕнджытӕй тагъддӕр ссӕрибар кӕнын ӕмӕ фӕстӕмӕ уӕлахиздзаутӕй ӕрыздӕхын. Фӕлӕ нӕ фӕцардысты уӕлахизы бон у, нал сын бантыст фӕстӕмӕ сӕ фыдуӕзӕгмӕ рыздӕхын. 1945 азы май банцадысты хӕстӕ ӕвирхъау гӕрӕхтӕ, уӕлахизхӕссӕг Советон ӕфсады раз сӕ зоныгыл ӕрлӕууыдысты, гъе фӕлӕ бонтӕ ивтой бонты, цыдис рӕстӕг ӕмӕ сӕ хӕдзармӕ зынӕг ничи уыдис. Хӕсты быдырӕй ӕрыздӕхинаг чи уыдис, уыдон раджы ӕрыздӕхтысты. Зӕрдӕрыст цардӕфхӕрд Гио йӕ мӕлӕты размӕ афтӕ фӕдзӕхста, мыййаг кӕд мӕ хъӕбултӕ исчи ӕрыздӕха, уӕд-иу мын мӕ ингӕнмӕ ныдздзурут, Гио, дӕ фырттӕй иу йӕ хӕдзары ссардта, ныр тас нал у дӕ кӕртӕн схӕмпӕл уӕвынӕй, дӕ ердойӕ та фӕздӕг кӕлдзӕнис. Хъысмӕт карз бафхӕрдта Тедеты бинонты, сӕ цӕрӕнбонтӕ батыдтой мӕсчъынмӕ цӕссыгкалгӕ, афтӕмӕй рыстзӕрде фӕцыдысты се нусон бӕстӕм. Хотӕ Зарет ӕмӕ Саша кӕд бинонты царды амонджын уыдысты, уӕддӕр ӕнкъард кодтой, сӕ цард ӕрвыстой се ртӕ мады зӕнӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ. Ныр бинонтӕй цардӕгас ничиуал ис, ӕмӕ кӕд уӕдӕй бирӕ азтӕ рацыд, уӕддӕр ӕдзард ӕфсымӕртӕ рохы не сты хиуӕттӕ ӕмӕ хъӕубӕстӕй. Сӕ нӕмттӕ нусмӕ фыст ӕрцыдысты, Цъунары хъӕуы фӕсивӕды хӕстӕй чи нал рыздӕхт, уыдоны кады цыртыл. Сӕ ном хӕссы ацы хъӕубӕсты иуыл фӕтӕндӕр ӕмӕ райдзастдӕр уынг. Ӕмӕ сын абон синога ӕви хъыджы фынг ӕнӕмӕнг ссарынц сӕ рухс нӕмттӕ, сӕ ном ссарынц Гио ӕмӕ Даройӕн дӕр, ахӕм хъӕбатыр ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнувыд фырттӕ чи схъомыл кодта.